Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mas dawak iti daytoy ang napasamak ni Kumar. Gapo nga tayo iti panagtipon ti bilag da Crisante ken Herodias. Saan akin nabaulan ni Kumar ti enerhiya asimrak iti bagina? Oh, nay, agsapan. Saan ngagpitpitik ti puso ni Kumar? Gapo nga tatamay sa agan-gan na. Saan amadlaw no si Bibi agpayuin no na tayo? Liwa. Nay, si Bibi agkamot gayam Kumar. Kunaknoan nga tinapasama ken kan. Jak naman dahil na napasama kanya. Sir, gapo. Iti inaramid dahil Rojas kan Crisante. Napik sa launa iti enerhiya anay pugso iti mordong dagiti ramida. Katjak kinabalan. Kaya't nakadi asawan. Adi mo kabaalan ti agtipo na bilag da Crisante kan Herodias. Inton maminsan. Amo kon ti saksak bayak. Anya nga raod ti pangpanggapam. Naagumlaunay ni Crisante. Narigat alapdan ti panagpukan day di kayo. Agsubli ako ni Yepatad. Kaya't nakadi asawan na sumukukan Kumar. Saan? Ada sa bali awagas iti pananglapod ko kadakwana. Kasapulan nga agsubli kay Yepatad. Amangan makadlaw da amapitong kena na siya nang. No apay nagpukawag. Ken kasapulan wino masapol ang makasaritak ni Samara. No day tati pangandeng mau. Agbatiak pay laang. So tila dagiti pasurot ni Kumar tapno masingada iti panagtroso da. Wan. Ket ore agbati kayo pay lang ditoy. Kuweba. Impambarkok ni tatang itay nagsubliak a maturog. Dinanadlaw arimuara. Agrasunak tulatan inton makasubliak. Angam, adangatan ni Manong Kumar iti bangkag. Napanan na nga ta. Mariknak ti kaipapanan ti panakailiw ko kankwana. Agayata katalagan kan ni Kumar. Nakayda akpay laang itay nang nagkutitimot yung Samara. Nagsapa kay lakit din ayaan nakariig. Ay, damok nga raw no bigat itayan tanalawag. Kat ayan ni Samara. Ay, nagsubli iti kwarto na. Tuloy na siguro ti maturaw. Kat no adanadlaw ka nang ilukat itiri daw itay. Ay, kadiri daw iti kwarto ni Samara tinadlaw maw. Ay, malaksid no jak napuutan arimwar. Hanggang papanan na kuma. Abagan kit din no napanakidamag ka ni Cecilia. Dasaan asimrek iti trabaho na ay di kalman. Ni Samara ti sumumada. Naimbaglangan na nakasupli akti ti bangkag. Pimanawak iti bantay. Anapayan ng lapod iti panagpukan day di kayo da Crisante. Ngam ni Samara ti masapol na sangwa. Panahon siguron. Ngam kasano ngay podnok kang kuwana. Manong Kumar! Ada ka kaya ba? Nagmalungawan ka di kalmanan. Ada na patag nga inasikasok, Samara. Kasta gayam. Sana kasimbrek iti trabaho ki di kalman. Tinulungak nga mindananang kantatang anagmula. Noon ay baga ko man ni Tata Pitong.
Siyak ko man tinangarado, itinagmulaan nyo itinatang. Sakbay api manawak. Madlaw ko nga rod. Masansan magta na pumanaw ka, Manong Komar. Mas! Saan mi anak kita higante? Nakaadayo kami payanang sawar. Oh, anya. Umarimbangaw na kiti kagat, wag kiti na pasit, boss. Bos, Tirong, umayo kita na doy. Ha? Boss, kitaan nyo. Nagporma higante na kito yata po. Bos, nih, kita nyo. Bos. Dahil ito ti pambanaknak anatayan ti higante. Awanan ti makalapad kada tayong agtroso, kakadwa. O sige, mapan kayo mamigat. Kalpasan na, ituloy yun, tiagpukan iti kayo. Amok ang makadkadlaw kayon kada ama pitong. Samara. Panawan siguran kay pudno kada kayo ti palimad, ti kinasyasino. Ha? Anya ti kahit mo asawa ni ti Dayta, Manong Komar. Kalpasan amam dayto eh. Saan ka kumangagbutang kanya? Sana katakas. Nga mawatang ka no dayto iti makalapad. Iti panagahit mo kanya. Manong Komar, agnerbyusak matan. Sana katao, Samara. Ha? Saan ka tao? Anya ka nga rod? May sakaganggan na at anaggapoy ti sa bali a planeta. Kasta. Pudno, dagiti nabasbasak a libro. Kan dagiti nabuyak iti telebisyon, may panggap ka dagiti aw-awagan da nga unidentified flying object. Kan dagiti terrestrial body. Pudno gayam nga adaag na kadagiti planeta. May sakadakwada, Samara. Gaputa naglabsingak iti paglintigan ti planeta mi. Impala daw nak dito iti army. Babaan iti panagaramid ko iti kinambag. Mapakawanak. Kat makasubli akpay iti planeta mi. Amom, idi pa'y nga agat atap kami kaninanang. Mas daaw kami kadatatang. Tanagpartak ti panaggunggunay mo. Ngam, aglang lang nga ka matatao. Samara, ipakitak ti pudno, alangak. Isika ka din ni Manong Komar. Dayta ti pudno, alanga. Kamaudyanan na. Awanan ti makalapad ka dagiti planok. Aga ko pak iti milyon. Orahin na paay ka, anak kaala, tigamang anak kalambang iti lansad ti taaw. Saan mo nga'y palagip dayta? Dumteng to ti na panawan para iti dayta. Inton makasubli tayo iti patat. Planwak no kasano ang marisot ko ti problema kada kiti pirata. Kaano ka diti planom ang panagsublita iti patan? Mabalin nga inton malam kat adan tungatan talo atrak ang makargaan iti troso. Ngam inton bigat da pailaan nga gawid. Malaksid no kayat mo ti sumurot kada kiti sumalog atrak inton malam. Nagkuyog ta nga imay dito'y bantay si Minobla. Agkuyog tamat lang nga agawid. Ada na patag nga ibagakan ka, Herodias. Kaya't ko nga yalatoy mo ti bilag mo amang parnay iti apoy. Ano niya? Oh, sinalbag. Saan nakakatawaan, Herodias? No adda ti bilag ko, awan ton ti kabutang ko, Herodias.
Siya, tidang parnuay kadagiti dapo kasla nagpurma higante. Tapno mamati da Crisante ken Herodias anatayon ti higante. Nakasublin ni Kumar iti patad. Namkas inkarit ken ni Kumar. Siya, ti mangsingay ti panagtrusaw dagiti pasurot ni Crisante. Ngam, amungat ta ni Herodias ani Kumar ti higante. No amu na dayta. Amu na lakit dia sa nakas jayawagas ti pan nakapatay da nga agbibiyag iti sa bali a planeta. Kalpasan ti pan nakakitam iti langak. Mabalin a panunodem timpudnok a panagay ko king ka. Dahil ti may sa abanag ngay pudnok pa king ka. Manong Kumar. Linabsing ko ti may sapay abilin ti arimi. Yak mabalin ti agayat iti may sa at tao. Ta mabalin aday ta ti kapuna. Adya kon makasubli iti planeta mi. Akayat nasawan, agtalinait kan ataong nukas pangarigan. Mabalin ang mapukaw ko pa'y ti bilag nga da kanya kita. Gagang ngayak tulangan na tao. Samara, adu pa'y tinaskan amamam. Imbaon nak ti armi. Tatumulong ak amang salwad iti lubong. Tapno saan amay ramraman ang madadal ti planeta mi. Dakkel gayam ti misyon mo dito'y lubong. Wen, Malagip ko dagiti napasamak iti bodega ni Crisante. puno day ta, katsyak ti akin aramid ka nagijay. Katsika kumalang ti makamu iti daytoy. Ikarik Manong Kumar. O sige, agawid akon. Amangan no naglawan dagiti dadakkel ko ti kaawan ko. Mao di amasapol amamuam. Agan nadkakin ni Rodea. Herodias ti puno anakan na. May sa a planeta ti nagkapuan mi. Danggaman ay bagti bagat kan katirong. Kasapulan nga aging gainton malam. Kat makargaanan iti troso dagiti tallo atrak. Wan boss! Oray tadadakkel dagiti kayo anapukan me. Bayat ti pannakiranget yo kan Herodias iti dayjay ahigante. Nakitam? No kasano ti kinabilag ko? Tirong? Wan boss! Nabilag ka nakapigpig sa kayon. Nung nga tagbalinak matakas ka na kayo nabilag ka napigsa boss. Sinalbag ka? Ambisyoso ka matgayam. Boss. No nabilag ka napigsa kakas ka na kayo. Sa kunti makaambo. Iti trabaho dito'y bantay. Imbilin ni Boss Crisante kanya kakatwa. Asa pula makargaan dagiti tanlo atak iti troso aging kainton malam. Sakbayalom na kainit. Makadano ng dagiti trak iti pagsalugan ti kalsada ako mamang iti patad. Ni Herodias ti agturong dito eh. Masaya at lagot takay. Kasalita takayat ko diyang palila na pinigakaskan Boss Crisante. Itatawanan ti higante ti Ron. Nawaya kayon nga agtroso. Pagdalaw na dito ako na Herodias. Amin na dadakila kayo, makita tayo. Mapukan amin na kita. Oh, Terong. Kaslada kayat mo nga ibaga kanya. Talaga nga ta, Herodias. Ngamin, naimatangak ti kinabilag tiyo anak kirangat iti higante. Oh, kaya't kumatiag balin anabilag kan napigsa. Akas kan Boss Crisante. Nalakalaan nga pagsaritaan day tatiro.
Ngam, ada kondisyon na. Kaya ko apatayam ni Samara. Kabaalang ka di apatayam ni Samara. Nalakalangay patungpal ko na ita, Herodias. Talaga ha, Tirong? Saan ka kadi masayangan iti kinapintas ni Samara? Kan lumaamuan na ita ni Crisante. Agbalin kayo nga agkabusog. Ay, sa dino ka di tinagapwap Samara. Imay kakinita iti kwarto nga bawad ka. Ay, nanang, dispensarin niyo ti saan ko apa nagpakada-kada kayo. Napan ko ngamin kinita ni Manong Komar ije bangkag ng addan. Ah? Dinanon mo ije bangkag. Makagura kayo kaditi kas dyan ngay naramid ko nanang. Saan mo't kitay ang maganoan niya ti panunutan na kiti makakita kada kayo? Uy, adadagiti nakalabas kada kaming agsarsarita itay nanang. Ala sige, ingka karodan mamigat. Di ba't sumur kayo ti trabaho mitaya? Uwan nanang. Oray, agdigos akon nga muna. Alis to akla ang amangan. Ay, anyan day tanga itsurang balasang ka. Ay, Naglingling ita ka nagnananang. Okay laang. Agdigos sa kadagos. Padagkunak, adda pa nagayat ni Samara ken Kumar. Nadlaw ko ti anak ta idi kalman, asaan amalmalday. Ken sang kakita na ti kalapaw, paspasungadan na nga ta ni Kumar. ay, nukas taman bilang. Adan relasyon da kas pangarigan. Ay, sos. Kinaguram idi ni Kumar. Kun pinagpabasol mo, nga isot makagapo, pinagtupaltugan da kiti pasurot ti Crisante ti balay tayo. Ita, ay, susapo. Kasapulan ni Samara, ti mangisalakan ken kuana siya nag. Eh, nukas ta. Nagbabawi akon, iti kinasabrak ti panagsasawk iti ken Kumar. Makapong tutak ken Crisante. Amok nga awan gaway ko kadakwada. Ngem nakasagana ak amang ipusta iti biyag ko para kada kayo nga agina. Ay, di ka ba nagsasao iti kasta, pitaw? Anda ako dito pagtrabahwak. Ngam ni Manong Komar pailaan tilinaon ti panunot ko. May sagayam nga alien. Agayatak ken kuana. Agtibayo akmanan. Nang runak at malagip ko ni Manong Komar. Masapol ang mamaamin na ito ay Samara. Sinurot nak ni Herodias ti lubong. Tapno agarami di kinatakas. Kahit na adadaulan ti lubong. Tapno iso kanutag turay. Nagtakas gayam ni Herodias. Pamarang amin nga impakpakita na. No aklunat ni Manong Komar, tamaamuan ni Herodias. Kagura na lakit ti. Dahito yan tinururay ko agundaway. Saan kayo latang agnakam, ha? Ano si Papas Pasama? Si Kapay Tirong. Nay ko! Tinabayan ko! Natampanganan! Anay! Gunggunam. Agyaman ka taday talang tiginanam mo. Uray kat sandak makita. Palpal tu gandak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Anya ti kaya ta sa wanda giti akan albuong. Asino ti karangrangat dagiti pasurot ko, Herodias? Natayon ti higante. Mabigla. Ti bruha. Tirong! Tirong! Umay ka man ditoy! Boss! Oh, Boss! anya ti mapaspasamak? Boss! Natabangan tinapayag ko! Saan bagay? Natayon ti higante. Asino ti kapinpinaltog yo? Saan mi nga rin makita, boss? Anya? Imposible tayo tanga ibagbagam. Ada naman ang boss! Ti bruha lang. Saan bagay? Arante. Naparmag tayo lang arudan ti higante. Boss! Sa, at dapay lang kabusor tayo. Crisante. Ilaki ti bruha day jay. May sapay day di abro. Umay ka tirong. Boss! Sakti makaamu iti day di abro ha. Kalpasan anaparmag ko ti higante. Isarunok day ta abro ha. Kaputa na yan latiw kun kini Crisante ti nagtuma ang pilog ko. Napigsa. Natalatlauna yan ni Crisante ti bagin. Saan ko abiyangan payla? Makaamo. Kita man no kabaalan na tayo ti abruha. Kalat ko kuma. Asyak ti kapinadas iti bilang tayo ti abruha. Ay, ada kamot gayam dito'y apon dagiti dingwang pitong. Anya tikit kita dita. Ay, umita ka iti kabambantayan iti daya. Sigod ang nakaberbirday. Itakit kasla umas asukan. Nunyag paisaw. Ay, Nalawan ti pasat ti kabambantayan abakalkalbaw. Kan... Apa kasla na tipinga di daya apasad. dayta tiyaw awagan da iti barangay Tipeng. Kaderaasan dayta apaset ti bantay. Nalawan apaset ti nagidday ijay. Ah, ado ti bimbak nang ngagtrus-trusaw. Oh, samot ko marta jay. Nay, agtaltalang tiyaw. Kasla adda sapsapulan na. Kabuteng nansama dagiti pasurot ni Crisantay. Nayday agturugan dito uy. Nakita na tansa. Kas itibiling ni Kumar kanya. Agan anadak kanu ken ni Herodias. Agkaplaneta na gayam. Mariribu ka na. Kalpasan ana amwak ti pudno akin na si Asino ni Komar. No aklunat. Sama pukaw kung tumutlaang intun agsublin ije planeta da. Kasanon. Kan ni Herodias ti kang runaan a problema. Kasdajak kabailan nga ibturan ti Riknak. Kasanon. Ni Crisante pa'y gayam ti may sa problema. Kasanon na may ramraman dagiti tatakil ko. Boss! Nagipugsumanan iti apoy ti kabusor at makikita. Wah, ti bruha lakit ti daytoy. Hoy! Si ka bruha! Agparang ka! Boss! Nagistayanan. Talaga kariton nagdayta bruha. Putukan nyo iti naggapan iti naibyak nga apoy. Matay ka, bruha! Boss! Saan adayta a bruha ti manglapet iti panagtroso tayo. Aramatan nyo dagiti granada ken dinamita. Kun boss, kita at man no saan na mawara-wara ti pagem. Uray pa engkantada ka.
Oray no at dakit ibangkag, Ama Pitong. Madlaw ko tinalawan na nakalba apa sa tikabambantay. Ay, talaga anaranggas dagiti babak ng kumar. Mapalubusan damot lang at ang amita na pigsa ti kaput da kadagiti agtuturay. Kaslaki ni Don Gonzalo. Gamsan samot ngagpukpukan ni ti kayo. Ni Crisanti laeng. Ngem gapo taninong na ni Gonzalo, nalakalaeng ti panagpatulong na. Nagtultuloy ti panakakalbo ti kabambantayan. Anya ti makasama. Mariknan ti epekto na, kumar. Tunggal panahon ti panagtutudaw, umadalam kan lumawat ti karayan. Ngam inton agkalgawan, madlawan ti rin mabawan ti karayan. Gapo ti panakayanod dagiti pitak, manipod iti narigay apasag ti kabambantayan. Mapaayak sa. Anya ti kunam, kumar. Anya ti pakapaayam. Maupaya ko na kumaama bitong. Uray ko mano agtruso da, numasukatan. Ay, nasayat ano, kasta kumabaraw. Awan lang at ti makapanunot iti data. Awang ka ti programa ti gobyerno, tapno masalwadan ti nakalbon abantay. Nasaya at kumano adda kasta nga agpaiso, kumar. Naimbag kuman, o adda makapanunot iti dayta. Malakip kumanan ti napasama kanya. Yak namnamaan nga abakan nak ni Rojas. Gapo iti panangipaay na iti daddo maabilag na kini Crisante. Saan ko akinabalan ti enerhiya? Kat ni ina. Anya ti mapaspasamakan iti bantay. Ingkadeng na ngagbati iti bantay. Tapno iso ti mangituloy amang lapad kada Crisante. San damot nga tan ama parmak. Tamay sanging kantada. Ngam lukas pangarikan. Tama pasamak day taking kuana. Gapukin ni Herojas. Talagang adda ruming baw ita ti kinaddakas. Talaga nabilag dahi abruha. Ngumjak ipalubos amay sa lang engkantada ti manglapad kada kami. Crisante, Oh, saan yung kabibay anaparmat ti bro, ha? Manon a granada kan dinamita ti sinayang nyo. Sinalbag. May salaangan ti amok. Tapno maparmak dahi abruha. Kasapulak ti tulong mo, Herodias. Kas itinapasamak iti higante. Sige, Crisante. Patputam ti imak. Kalpasan na. Iturong mo ti tamudom iti namnamaam nga ayan ti bruha. Aday ta. Naputputakon ti dakulap mo. Naggirot ti panang putput ni Herodias iti imak. Itan! Kasla nagpig sa abultahe ti kuryente. Ti dumaldalan iti entero apasat ti bakik. Matay ka, bruha! Nay, tinadon nakagayam ni Kumar iti kusina siya ng ti amok no naglayunan ang nagawid itay. Nakisarsarita pa, sakbaya nagpakada. Imbaga nakaday no sa dino pa iti paparanda. Wano nagawid dan ijay bangkag. Nagturong samot iti kalsada. Kalsada ngagturong samot iti balay da Crisante, ya tinurong na. Imbagam ko maata si Muro takin ko ana. Adya! Ay, nalpasan na binagbagaan na ka ni Sabara. Sige, bay ang tangarudan na pagsaritaan day ta abanag. Madanagan tumanlaunay ni Samara. Liklikan talangan ti riribok. Awan pulos gaway tayo. Nabilag day di Crisante. Napigsa at adot pasurot ta.
Napigsapay ti kaput na kadagiti nangangato nga opisyal ti gobyerno kung kadagiti pan nakabagi ti lintag. Dan tumit la pagpatinggaan da. Kasapulan ang maungaw ti kas kadakwada ang managdakdaka siya nang... Apay nga, papaputok kayo kay laan, tiro. Agsaysayang kayo lang, itiban. Saan nyo kadi anay matanga? Inaramid ni kinikrisante. Kakatwa! Isardang yun di agpaputok! Boss! Aksan di kayo nga nababatok! Napilag kayo talaga, Herodias. Uray ni Boss Crisante. Naimatangag tinaramid nyo. At nakumamat ka sa yapan nagabalin ko. Saan ka mapaay? Naday tatikid daw mo, tiro. At antay, at iban ko puro dagiti chains o timang mangag. Nabuwak sampay kidin, iti tumatay. Diyak kong madlak ti bruha. Nagpalig at laki di anang paramag. Ngam ni kumar. Diyak mamati anatayan. Isu nga inton makasubli ang iti patan. Masapon nagsarita kami. Mapanagnagan akabailak aparamakan. May salaang ti makaisalakan kankwana. Masapul apatayan na. Oh, adon tinatumba kayo. Tumulong ti daddo mga gikargay ti troso. Boss! Boss! Makamagkat nga rot, dagiti pasurot mo. Katno, nagdadakkel, dagiti troso. Kat ana ti serbi, dagiti crane. Ado ti pasurot ko asimang at ti bantay. Kabalan da dayta, no agtitinulong da. Anya nga tanong, kung dawayan dagiti managdakdakas, ti mang ser, iti balay mo. Awan makaiturad ang mga ramid iti dayta, Herodias. Arig na kinalidan ti bukod da atanam. Kasanun, no si bibiyag ti higante, kat ti balay mo, ti pagikarwan na. Sinalbag. Sakbay nga ang pungtod ka, Crisante. Ano nga ta? Padasamanan nga ko sa rin ti bibi. Ano anya ti kunan? Tulungan ka. Anya? Saan mo ka di akayat ang makaawid ka ni di pata? Inton bigat, Herodias. Amo, nagkit daw ni Tiro nga ipalayak mo iti bilag kan kinapisa. No di mo kaya tagbag ka ti troso? Alaag mo't laang ti agdagan ka abilag ko. Kat itad ko, ken ni Tiro. Manipod nagkapwa kiti balayo. Sana pa yan nagawid. Napanak nagwanawan iti balay ni Crisante. Kaniti butika. Manong Komar? Kahit ko adadaulan dagiti troso nga isalog da. Manipod iti bantay. Agbong tutlakit din o aramidom dahit da. Di amuna kat nataya kon. Ngam sana dahit tati kahit ko apagsaritaan ta sa Mara. Nakita mi kadagiti dadakkel mo. Kinapasama kiti kapampantaya. Kat nagsahit ko man, no da maiwayat apa nagmulan. Adan sangat kasta apanggap da idi. Reforestation sa tiawag iti dayta, Kumar. Ngam saan ana ipatungpal? Saan ka di? Tsikla mo. Nasayat ko man no mairiing wenno ada mangiganwat. Ada na panunot ko nga ramidin ta. Makapagpakada ka kadi, kada tatang mo. Arum martain ton rabi. Anya? Sa dino ti papananta. Ay, amangan mo saan da kapalubusan. Nang runa ni nanang. Madanagan dakit di dayjay. Naimbag kumaan na maamuan dan no sino ka talaga. Amo kadi mo maguston da ito'y, ngising-ngasing ko. Ngam napatigla unay, sa Mara.
Apay asa anak ang makapagkadkad ni Herodias. Tengel na ka din tibyak ko. Talaga at tagal ko, tibiyag mo, kasante. Ah, Awan ti mabalinan. No saan ati mang tungpal, iti anyaman nga ibilin ko. Saan ka na makapagkadkad kanya? Malaksit, no kaya't mo nga ibabawi, tinted ko ang bilag mo. Saan? Gaputa adda kayat ko apang ipakatan iti bilag ko. Ni Komar. Anya? Ni Kumar? Wan, ni Komar. Sakbay ang maagaw na ni Samara kanyak. Masapol ang mapatay kon. Nakastrikta ni ti balay ni Crisante. Sakbay ang makapuot dagitag bampantay. Nasken ang maipatungpaltan ti panggapta. Aday ta ti telepono. Kumar, saan nga ta amalasin ni Don Gonzalo titimag ko? Masansan ka di makasarsaritan? Manmanulaan. Alan, i-dial mo ti numero ti telepono ni Don Gonzalo. Lagi pam. Agpamarang ka asika ni Herodias. Sige, mabit na ang. Tasarakag iti directory ti number ti telephone da Don Gonzalo. Sige. Agkaba-kabaak iti dayto nga ramidon ta, Kumar. Lumaamuan to dayto da Crisante kan Herodias kasanon. Ore mamonda. Awan to nabalinda. Ore kasano apang tuta. Amok akagora nakto ni Herodias. Kan ada dapay akagora na ni Samara. Numaduktalan na dayto yung ramidin mi. Kumar. Nasarakam ka din ti numero ni Don Gonzalo. Dayto yan, Kumar. Adamanan titibayo. Nasumungpat ni Don Gonzalo. San ka ngagpadlaw? Pakiridam tinakam mo. Adayta. Agringan ti telepono ni Don Gonzalo. Hello? Siyak ni Rodea, Mr. Gonzalo. When? Napatagday ito nga ibagak. Amangan no mabalin nyo nga iganwat ti reforestation iti kabambantayan. Sana na nagtagarin ni Don Gonzalo. Ang kapag-kabaak manan. Ha? Don Gonzalo? Umayak di tabalayo? Oh, sige. Abay, Samara. Kumar, kayat ni Don Gonzalo ang mapanak iti balayda. Agparparit na kanya ka. Dakas ti panggat ni Don Gonzalo. Sika ni Samara. San asika ni Herodias? Makamunton ni Herodias. Tinas ka na. Makapanaw tan dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, ay, naggapukan sa itiruar siya na ang anya kadit orasan. Tengga pa ila trabi ay. Ay, nabaringkwas kan sakit day. Ti amom nga taket, bigatan, kasi tinapasamak idi kanyat. Kasla nadlaw ko nga rod analukatan ti ridaw. Nagdaan nagak nga amangan no adarang serrekat at ayawn. Ay katriniing nakumaa. Ay, kasano aringin ka ng kapigpig sa taorok mo? Ay, riniing nakumalata Di ginungun nakumaa. Kasano, nupod no nga ada nang serrek ka datayaw. Ket na isagmak ka. Awan mo't nga ron nakita ka tao iti ruar. Napan ko kinita ni Samara iti kwarto na, taamangan no iti kwarto na tinalukatan. Bayat mo't tituturukan na. Mga no parpar matamlaang mo't Saan ala?
Ituloy takit din ti Baturaw. Madlaw ko ti panangilukat ni nanang itiri daw ti kwarto. Ay baglakit din. Tanagin tuturo ka. Sana mabalin ang maamuan da ni tatang tinapanan mi kini Manong Kumar. Talaga kaya't nasa luwadan ti kabampantayan. Kuna ni Manong Kumar, isu ka ti agpangmarang kadagiti pada ang negosyante ni Crisante. Panangalilaw ti panggap nga aramidan ni Manong Kumar. Ngam, ti pakasdaawa. No kasano ang masakar na ti langan ni Crisante. Kan matulad na ti boses na ito eh. Iridap kon. Tapno sa anak ang mapuyatan. Tallo atrak tinakarga ni ti troso iti kalman Herodias. Patta-patta ka nakadanon dan idirabi iti bodega. Katitamat nga aldaw, ti ipapanaw ta dito'y bantay si Minublan. Kaya't ko ang makargaan pa iti do atrak iti troso. Kumuyog tan nga gawid. Ket dagiti tallo atrak, agsubli damot laad dagos dito'y bantay. 5 atrak ang nagkarga ti troso. Dakal daytan. Sa agsublida pa eh. Uray mamitlo da pa'y nga agsubli, Herodias. Amangan no awanton ti mabati a matroso. Nalawat ti kabambantayan apasat ti bantay si Minublan. Uray kalbok ti si bubukal abantay si Minublan, Herodias. Kalpasan na may tulnog kay ti pagtrabaho. Agtignaya kon amang ipatungpal itimbagaking kay terapi. Sa gaysa nga lukoyen, ti panakaimula ti palakay dagiti nagduduma kayo iti bantay. Kaduan nan sa kadakwada ti agtutroso mutlaeng nga kasken kuana. No panunutan, kasla di nakapapati nga ipatungpal. Sa maduktalan to ni Crisante. Ambok nagpungtot danto kan Herodias. Nang runa, takas ladadakas apanggap ni Don Gonzalo kin Herodias. Amom asaan akabailan nga aramidan ni Don Gonzalo dayta. Kaya't kula ida ariribukan. Ngam nasaya at magbaligyak iti kanot ko. Ngam, Manong Kumar? Kasano ang masakar mo ti langa ken matulad mo ti boses ni Crisante? Baba ni titulong ni Liwa. Liwa? Mapitlaan. Kasla nang nanggag kunday tanagan na. Malakip kon. Nakikita ko ni Liwa. Wan, may siyang kantada. Ado ti pagbaliwan ti langan. Napinta sa balasang, broha, kanserina. Anya? Iso ti mga aywan iti kabambantayan kan iti tao. Addan to panawan, ngagsango kay manan. Akitak ni Kumar a kinakuyog ni Samara, kamakamag kumaidangam nakaadayudan. Ay, pasensya ka, no sana nakapagpakada di kumarkan ka itulod na ni Samara ay trabaho na. Ay, makadlawak ka dakwada. Masansanan ti panagkuyog da. Adan samad to nagkinaawatan da. Day ta ka man na nalak, kaya naman nakibiyak. Ha? Yakla mo tawan mo tibag baga ni Samara kanyak dita. Ha? Sumupyat ka man ngatan, apay ayabang bantayam ida. Sip-sipo tabla, kanayaw. Ay, saan ta amay pa iti pagragsakan ni Samara? Hanggang numakita dagiti pasurot ni Crisante ida ang nagkuyog ay amangan nao. Day ta ka man din. Ay, nagadua sa bali a panunutam, day tapay. Sigon kin ni Kumar, adda ka no dagiti pasurot ni Crisante ti kabambantayan ngagtus-truso. Ay, talaga kaya't daadadailan di kabambantayan. Ay, Awan mabalin tayo no kasta ti ramidin da.
Di tayo mo't mabalin na pawilan nila. Apay, kabaalam aya. Ah, Ay, agkakaburik na siya nag. Agpapada na agumanat ng agpabaknang. Eh? Malimton ang makadanon kami ijipatan. Kasapulan ang makasaritak adakos ni Kumar. No kahit natagpakita kanyak. Ang padasan da samara kan ama pito. Di mangilamang ka ni Kumar. Isuda ti kagikarwag. Aglalo ni Samara. Patayo ko. Tapno mabukod akong tiimatang ni Kumar. Ngam no saan nga umanugot iti kayat ko ama pasamak apanang tagikwak iti lubo. Pagpainat nga atipad ko. Uray, tanapanak na kakon nga adayo anabil-pili ka ngam iso. Kan inton makasubli ak iti papat. Masapul nga da maaramid ko adidika. Kan maaramat ko ni Crisante. Rojas! Apay ang pinanawam dagiti kakaduam nga trostroso. Aday bagam kanya. Kasi ngamin. Nagsalitaan mi. Timbagam kanyak paginagawan mi tibileg. Ngaitan mo kada kami. Apa nga katawa ka, Herojas? Kayat mo, akabilan na kayo ni Crisante? Gapo iti day tagunggun utam abilag. Ang mga patayin na kayo pa. Ha? Paypayapayan na ka ni Crisante. At alaki tiimbilin na kan ka. Sige, Herojas. Saan mo pa lang pampanunutan tibilag akayat mo agunodan? Taawanan dagiti na bilag akabusoryo. Awan mo't gayam ni Kumar iti kalapaw na siya nang. di ko marmanod, disip-siputa makunak. Ay, di kunak nagawid ang kalpasan na itulnog na ni Samara. Adapay lang ata napanan na. Dayta, tisahan ko nga mo, Pitong. Apay, damagakit de ko man. Ay, maburbor siya anak namin kin Kumar no daduma. Dayta. Anyat pa kaburbur siya am. Anyala unay ayati pa kasiksikuram kan Kumar. Ay, no daduma kelat ngagpukaw. Ay, Dayta ka raon. Agpukaw. Apay ko ba? Ay, misgag trabaho ka. ay, May mapanlat na ti kayat napapanatag. Sapul mo't iti pagbiyak na. Ay, saan ka kadi mas daaw iti garaw ni Kumar? Kaslasan at taaw. Dayta ka banad. Ngaron kumaaya ni Kumar. Ay, pagkatawaan naksapito. Bakit saya? Saan mo tabakis? Tao ni Kumar. Nay, katawaan nakmat. Damdamag lada tao. Kasano? Sila ibagbagabaw. Sige, may amaw. Nakaadukan. Kunam nasingid da kini Samara. Ang Ay. mga na relasyon da. Ay. No adda di adda. Saan mo sipsiputan ida? Ay, laklak kayat umapal kan sabas kami. Ay, Gusto na itan. Pagkatawain na klaan. ay. Dumngag ka na imbag iti bagat tiron. Kumuyog kayo ken dalmas iti panagsublimi ken ni Herodias iti patad inton madamdama. Pusgak ni Togas amang idaulo kadagiti mabating agtroso. Boss! Saan na tayo nga taasan ti bruha? Natahayan dayjay nga bruha tirong. Oh, apay. Kaslasan ka mamati?
Inton makasubli tayo iti patad. Ado tinaskan nga ramidak. Sumansalog tayong matlaangan iti kalsada, ngagturong iti patad, Herodias. Amok ana utoyan ka, anagbiyahe. Awan daan niya man na kanya, Crisante. Saan ko arinikrik nga ti kinabayan ti panagbiyahe tayo? Wingay, nalipatak matan. Ngam no saan la kumaan na tuok ti sumangat iti bantay. Nadlaw ko, amabuteng ka amat ngat. Titrak iti deras. Anya nga tano, pinadas ta ko matitimpuhak. Anya? Mabuteng ka kadi. Saan kan agagangay a tao, Crisante? Sa anak nga ta marangrang kay, ngagdiso kadag iti dadakkel abato? Naimbag ko ma, no kabalak ti tumayab. Mabuteng kan samat, akas kinidalmas. Nga amangan no sabatan na tayo ti bruha, iti kapaggadan apaset ti kalsada. Awanan day jay abruha, kenday jay ahigante. Nataydan. At dalimada anal lukoy ko. Baba ni ti panagpambarang ko ani Crisante, Samara. Sapay kumata agbalig iti planom, Kumar. Angam, saan nga ta nga agungot to ni Crisante? Amo nga kunget. Makamunto namang liklik nga isumot lang tinmang salwa iti kabampantayan. Manong Kumar, matanagan. Kasano numaduktalan ni Crisante? Asikat yakin aramid iti amin. Mabalin nga tapon nak ni Herodias. Ken aladdaman na nakagura nak. Kat nakasagana ak amang sango keng kwan. Amok nga agpada kayo anabilag ka ni Herodias. Ngam, kunam nga inatiw na kan iti na minsan. Saan ko napakadanday jay anapasamak. Gapo iti naramid na. Inyalati na tidaduma abilag na kini Crisante. Tukas ta. At ang arodan ang nakabutbutang ni Crisante ita. Wan. Mabalin ti bilag nga daking kwana. Kat aramaten na iti kinadakas. Ngam nakasagana ak amang laban keng kwana, Samara. Pimana umat-ada agos di ko markalpasan ana istulod da kay tiruakan. Saanan adim manaon? Saan kanupay ngamin ang nagawid iti bangkag nanang? Kat masapol nga aginanan. Adu ngamin tinapanan na. Samara, anda na ibaga ni tatang mo maipanggapkin ni Kumar. Anya day tananang? Maburburtsaan kano kin ni Kumar. Kalaat kano agpukaw no kwa. Amakan kanuno, ada maibagpagkada pa ipanggap ti kinasi asino nakan ka. Nanang? Balagip mo ba'y, dahil di napalii ko kin ni Kumar. Kaslasaan kami nakakangay at tao. Ay, nanang, madamdaman nga ituloy tayo tagsarita. Inanak pa'y man, biit. Agpalisak pa'y. Makadlawa talagang dagiti tatakkel ko. Nagkariak ka ni Kumar. Asaan kumapaylaang amaamuan dagiti tatakkel ko. No talaga adya kang makaliklik. Sakbay nga ipudnok kadakwada ti amin. Kasapulak ti pamalubos ni Kumar. Ti pampanunutik laang. No kabuteng da ni Kumar. Awan mo't kit dida ka sa panggap na Ngam dumaamuandang agkaplaneta da Kumar kan Herodias. Diyak kamunan niya ti aramid. Saan akinayat ni Herodias nga itulnog dagiti pasurot ko iti balay apag naadan na. Amang ano dapay lang papanan na. Agriring ti telepono. Asino nga taday tayo? Hello?
Ninong, da kayo gayam. Anya? Orayan yun ni Herojas? Nagsarita kayo idirabi kat ada nagtulagan nyo? Anya? Sangsangpot ko lang, Ninong. Awan pa'y tinakasarita kadagiti padak ang negosyante. Anya? Anya akalukwan da ito'y. Siyak? Ida ulwak ti reforestation iti makalkalbo na kabambantayan? O sinalbag? Sige, Ninong. Baliwan tayo nito ti agsarita. Terong! Dalmas! Umay kayo dito'y! Sinalbaga talaga na banugak sa kastoy ti masang patak. Asino ti akin aramid iti daytoy? Asino? Apay, boss! Imawag ni Don Gonzalo kat nakasarita na kano ni Herojas. Orayan ni Ninong. In kayo kitaan ni Herojas. Adda na patag apagsaritaan mi. Kan ayabam dagiti agbambantay iti gate. Apay, boss! At ka di matingay na ramit na! Agpapada kayo nga inutil. Boss, tapos ba? Tong palamlangan ti bilin ko. Wano? Kaya't mo asikat ti pangidas alak iti pungtot ko. Mapanak, boss! Mapanakon! Saan na ba ngay suda ti pulpuluan nyo? Saan lagi ti asyak? Mga na mapatay dakpay! Boss! Sinalbag. Anya kinamaag daytoy. Kasano ang nakasarita ni Don Gonzalo ni Herojas? Kasangsangpot mi lang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay niya ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sing mangputdan kini Crisante, manipod iti pantay. Inamnamak asapulan na kadakos. No ilimangak, amangan no pagikaroon na dama pitong. Sigurado nga atapan na ng limbang da. Talaga asi bibiyag kapaylaan, Kumar. Amom asaan amabalin na matayak, Herojas. Ngam, napanat ni kamon nga adayo anabilbil kat ngam sika. Gapo, tapi nagtipon nyo ti bilig yo kini Crisante. San ko akinabalante enerhiya? Pinaanak, ngam nagpalikiak. Anya ti panggap mo no apay nga nyalati mo ti daddo maabilag mo kini Crisante? Awan bibiyang mundita. Ti bruha. Nabiyag ka dimat, akas kan ka. Anya ti kahit mo asawa ni ti dayta? No anya ti inaramid mi kini Crisante ken Kakumar. Inaramid mi mat iti bruha. Ay, Pitong. Ay, nakasaritam ka din ni Samara siya nang may panggap ka ni Kumar. Ay, wan. Awan ka nung matikarkar na madmadlaw na kin ni Kumar. Saan nga taan nagulbudlaang? Ang mga no agayan ayat dan. Ngam saan nalaak ayat nga ipudno kadata. Ay, apa mo mo ti anak ta. Saan na ka mo ti agulbod? Saan abali lang nga rudan. Sakto lang ti makisarita ken Kumar inton bigat. Bareng madanon ko iti bangkag. Anyat damagam kan kwada. Padasik to atiliwan. Bareng adda maamwak ken kuana. Awan samat ni Herojas. Adda nga tanapanan na. Nga magpapata kami ang nabannog. Nasayaat ko man magkasaritak ni Herojas. Barang mapaanugot ko. Nasakit pa yung tila paayag ko.
Nga arig tinipangan nanda dya bro ha, salbag. Terong! Ato ni Herodas! Ha? Herodas, terong, kata! Sa dino tinagkapan na? Apay tirong? Herodas. Binahon na kami ni Boss Crisante, tapno ayapan ta ka. At da ka nung napatagapagsaritahan nyo. Sige, mapantay yung aruda. Kambang! Wayam dito gawin ti abay ko. Tadi tangag plastar ni Herodas. Sana bali. At danto sa bali agon taway apan nakisarita ken Herodas. Kaya't ko ti agpalitan ng bilig ken napigsa akas ken Boss Crisante. Tapno mabales ko ni Kumar. Dahita ti inyawag ni Ninong Gonzalo kanyak Herodas. Imawag ka kanuken kwa na idirabii. Ket kinid daw mo at tumulong iti pan nakasalwad iti kabambantayan babaan iti panagmula ti kayo. Nagtulag kayo kano, ngagkita iti balayda. Urayon na ka. Kasano ang napasamak dayta? Kaslaan mo ko. No asino ti akin aramid iti daytoy. Panagkunag. Adadakas apang panggapan ni Don Gonzalo ken ka. Kahit nakalakit di atagikwaan. Saan mabalin? Mabalin ko apat gan. Ngam sigurado amatay. Ngam kayat ko asikatimang patay kan kwa na Crisante. Itamat laang. Mabitla. Napigsa ti kapot ni Don Gonzalo kadagiti aktoray. Iso anawaya aklat tang agtroso. Ken adapay nayon na ti ibagat ken ka. Imawag ni Mr. Samaniego. Limada kano ang nakasaritak agagayem ko. Ket inalukoy ko kano ida iti reforestation ti bantay si Minublan. Anya kinamaag dayta? Iso mariribo ka na klaunay Herodas. No saan mo amay turod apatayan ni Don Gonzalo? Dagijay 5 agagayem mo ti patayam. Anya? Itamat laang. Kaya't kung agtignay ka amang patay kan kuana. Inton saan mon akasapulan ni Don Gonzalo? Siyak timang patay kan kuana. Kasaritak dagiti taok. Isuda ti paggunayak. Mapana kon Crisante. Kat si kanti makaamo ang makisarita kini Don Gonzalo. Tano urayan nak ang makipagkita kini Don Gonzalo. Madamag mong tulaangan. Anatayan day jay anin mo. Dahito'y ti inururay ko akong taway. Nas ka na mabalas ko ni Crisante. Sana apakay ranudan dagiti troso nagkapoy ti bantay. Dadaul kita. Aktig na kitan. Kanamangan no naamuanan ni Herodas tinaramid mikin sa mara itinabi. Makapungtot dalakit ti kan Crisante. Nakasaganak asumango kini Herodas. Ngam napatpatag tinaskan ni patong palko iti daytoy arabi. Siyak ngagtros-troso. Ibilin ko kadagiti kakadwak a negosyante. Ngagmula iti kabambantayan. Asino nga tati akin aramid kadagitoy. Sinalbaga talaga. Boss! Saan pa yan nakapot? Nagiti minansuyuan na ba? Tiyan nagbantay iti ruangan. Nataytan sa amatin, boss! Gunggunada. Boss! Uray itanam niyo pa'y kit di idan. Mutalang da. Saan da na puutan nga da nakastrak dito'y balay ko? Anta ka din na po ka, boss! Saan mo na damagan day takanyak? Dumngag ka iti ibagak. Itamat lang arabi. Sikat mangida ulo amang patay kini Mr. Samaniego. Isarunuyo dagiti upat akakadwana. Boss! Saan kan ngagsaludsod pa'y no apay? Boss! Basta tong palam tibilin ko. Kan kayat ko anaingat ti pan nakabantay ti bodega nga ayan dagiti troso maawatam. Boss! Sige, agtignay kayon. Kayat ko nga inton bigat. Kat maipadamag ti pan nakatay dagijay alima. Boss!
boss! Amok asikat ti akin aramid iti daytoy Kumar. Kaya't nakabalsan. Dayjay lagi ti abruha, tinang tulad iti tim ko. Kaya't nga isang makiniton konsalo. Ngam pagpabawyam to dayto nga inaramid mo Kumar. Gaputa iti daytoy arabi. Agkayos tintara. Agaligagaw dagiti tao. Sikat ni mangidurdurn kanya. Tapno ad-ada aditigraag dagiti tao. Ay, si kagayam Kumar, dumanon ka. Nakatungog sa amatan ni Samara. Agyam anak nana. San yun asingaan? Oray dakailatan kan ama pitong ti kasarsarita. Padasat ka mapankitaan ni Samara iti kwarto na. Ay Pitong, ubay mo man kasarsarita ni Kumar. Nakitaan ni Samara iti kwarto na. Ay, naimbag man tay may kakumar. Plano ka may kakitaan iti bangkag inton bigat. Nay, inadlaw samad ni Samara ti dadangtag mo, Kumar. Ay, siririing pay nga taa. Oray inton bigat lang arudan nga agsarita ta. Napatig ka diti bagayo kanya, kama? Well, ngayon da kayo pailaan kan Samara, iti agsarsarita. Naingat ti pa nakabantay ti putika. Bilin lagi din ni Crisante. Talo atrak tinagkargay di troso. Adumanen tinapukan na kayo. Talaga makalpon ti banday. Ano ba? Kapusor! Nadlaw na ko na. Paltumata ko na. Urong kayo ang napukan niya. Ano ba? Sige, Kapusor! aramidin nyo na niya ti kayo. Kitaglaan mo niya ti mapasanak kada kayo. Sigurado mo tayo! Matay kaitan! Oh! Takay ti makunong. Babanmut lang kadagiti bukod yung armas. Saan kayo naglipas sa pumanaw? May raman kayo adumapo. Babaan ti armas ko. Saan nyo ang pakairan mo ng dagita kayon? Sino nga tada ito eh? Hello? Ninong? Anya? Wah, saan ang mabalinda ito eh? Itamot lang, umayak dita. Awan ni Kumar dito'y kalapaw na. Naggatap lagi ti asalangadag. Amok nga iso ti akin aramid iti daytoy. Isuta iti dayjay abruha. Pagpungpung tuton nag. Umuray sa dino ti ayan mo, Kumar. Sa pulan ka. No saan ka ngagparang kanya. Pagikarwak dagiti tao. Aglalo kada ama pitong kananasyan. Oh, itay kami pailan dito yung sangot ipalay ni Mr. Samaniego. Nakaturog dar sa amat din. Nangato ti alat da. Kan ato ti aso da. Naguyang da pa eh. Sa nung araw ti Robay dun tayo, boss. Talmas, tulungan na kagpanunot. Kapilitan akalay atin tayo ti alan. Nasa maladang gagtaw lagi ti aso.
Para makalayat tayo ti alad. Narungsot na kiti aso. Saan na kita aso ti makalapat ka na tayo, Dalmas? Kakadwa, kalayatin tayo di alad. Kalpasan na, palto-paltokan tayo di balay. May ka, Dalmas. Tirong, mga makapitam ti kuryente. Anay parabaw. Kasang-kasa din. Tinasken, maipatungpal tayo ti bilin ni Boss Crisante. Tirong, nagbabudog ka. Oh, nakiti ka ba talaga di? Oh, mapali na Dalmas. Sana na kayo apasuro ti Mr. Samanyego ti maghanapin ka na kami. Nagpiksat ti angin. Saan akabaan ng tipersa amang dubi ti angin? Agdangatan ni Kumar, iti unong ti balay da mapitong. Wino, ay bruha. Kaya't na nga ako pundi angin. Saan mabalin? Diyak may palubuhas. Mato akas lamay tatayab. Ada sumsungat na nakapagpagkasalugan. Saan? Masapol na madadal man pinsan ti butika ni Crisante. Dahil iti balas ko iti na may kanya-kanya kanina kanyas. Hindi mo pa kailamutan na kiti truso. Tinalpag! Crisante de Jai, patam iti butika. Boss, Nas ka na makita kung sa tinatayan. panimas na yun. Bibinigan ti bagina. Tapno mapukot Kumulog kayo! Nagnintot ni Herodias kan kubana. Saan, boss? Oh, raman di mo tayo ka. Anya ti mapasamak dito eh? Ni Herodias. Ah, At ito amangan no estimay sa kada iti naglugan iti dimteng alugan. boss! Ni Herodias tinagikes. At tapon na laki di asyak na kinaramid iti panakauram ti butika. Klik-klikak ti panagrangat mi kin Herodias. At tanto sa bale a panaginosig mi. Tinas ka na. May pamatmat ko kadakwada. Ada iti ti katukad ti panangdadalda iti kabambantayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan nga mo ni Kumar nga tak iti asidag na itay mang sisi may aramidan na. Mabalin, aliniklikan na ti panagrangat da kini Herodias. No inaramid ni Kumar daytoy tapno ibalos na tinapasamak ken kuana ken iti panakadadal ti kabambantayan. Ibalos ko mo tinamayan ni Herodias ken Crisante kanya. Tiyam muda siguro kat nataya ka. Siyak ti mang tuloy amang dadal iti mauraman na budiga. Nagsarteren dagiti kanalbuong. Naibos nga tan dagiti pasurot ni Mr. Samaniego. Isu dagitan dagiti kakadwak kabinaon ko amang sarrek iti balay. Kat nitirong sa di naman nga tantian na. Natayan na Mr. Samaniego. Ganda kiti talong anak na. Kat ti asawa na. Awan di asawa na. Una ti may sa pasurot na sakbay nga inuloya. Ada ka na iti Manila. Ano ka sa mapandayon? Napadan nga tan nitirong. Ada pa yung pat ng ipag ni tayo. Sakbay nga aglawag. May patungpal tayo ti bilin ni Boss Crisante ka na tayo. Agayos ti Dara. Iti da ito ingagpat na. Dagiti pulis. Masapol na makapanaw tayo dito ikakadwa.
Nagkilaya mo ti apoy iti bodega. Bimigkang dagiti nakadado at troso. Saan ko am aklon daytoy? Awan ka diti maaramidam, Herojas? Bumigpigkangan dagiti troso. Anak kumapay ti maramidak. Ay, gistayan kan Crisante. Natayan ti higante. Naparmek tayo matan ti bruha. Asino pa'y lang daytoy karangrangat tayo. Rad! Saan ka kadipay nga imawag iti bumbero? Apay nga awan tapay! Sadya ka mo! Dito'y kayo lang. Dirukak mo sa dino ti ayan ti kabuso tayo. Sumurotakkan ka, Herojas. Pagtipunan ta ti bilag ta, tapno matayan day ta kabusor. Naskan nga agikaro tinamayan na iti bodega. Sayang dagiti nakadado at troso. Boss! Atante bumbero! Anya pa ti Serbina. Nabimigangan dagiti troso. Nairaman pa'y dagiti truck. Nanggag ko itay, ti panagkasok ni Herojas. Namnamahag kasapulin na kinton bigat. Naman nalakit din kin Crisante ti naramid mi. Agpagkad laki din ni Samara. Ang mga numay ramraman dagiti dadakkel na. Ni ina, kasapulak. Kumar, amok akasapulan nak. Ina, Kas itipan nakalasat mo, itipan nakirangrangat mo kada Crisante ken Herojas. Aduyak, kinapudno na. Itay makirangrangat ka iti pasurot ni Crisante. nanggag ko ang nagasog ni Herojas. Masaknan ka kadimot lang kini Herojas. No dadakas ama pasamak ken kuana. Amok nga't addamanan tigura na kanyak. Balsen naklakit di dajay. Sinalbag. Saan ko am aklon tinapasan ko am aklon tinapasamak iti bodega. Numano nga aldaw ang nagrigrigatan mi. Kinasapulan pa'y ngagtipon ti bilag mi ken ngagtipon ti bilag mi ken nga parmes mi dayja ahig kanti kan bruha. Boss! Malagsa ka na kamang ipatama ka na kayo. Hindi kami nang ipatong pali tibili nyo. Kaya ni Mr. Samanyi ko kanupata ka raman pamilyana ka namin Boss. Umum ka di tinapasamak idipi dalmas napuuran ti bodega. Anya, di mapuan namin pinsan di bodega, boss. Di troso kan. Saan ka kati ang makauawat? No napuuran ti truck. Napuuran mo dagiti troso. Nagsayangan, boss. Nagbaligip kami anang patay kadagiti kakadwayo ani ko siyande. Ngam nadadalmot kayam dagiti. Ngam akin aramid iti daytoy, boss. May salang ti akin aramid iti daytoy. Naglayangan. Kasla Superman. Sino dayjay, boss? Daka mo! Panawan nakpailaan. Inton makapaglawag. Kaya ba ni Herojas? Kaya't ko ang makasarita. Saan ko manadanon ni Kumar iti kalapaw na iti rapi? Kaya't nasaw nga isuti ng padapo kadagiti troso kadagiti truck. Nakarot tayo nga inaramit ni Kumar. Makapuntot la unay ni Crisante. Awan ko matibibiyang ko. Ngam nairaman ng anapuntaan itinapilag ng armas ni Kumar. Naimbaglaan. Tadyak ingging kina. Dahito iti masapul apagring ni Sutan ni kini Kumar. Saan ko ang mapalapos dito nga inaramid na? Kaya't nasawat nga awan pulos panangipatid na kanyak. Kaya't nakadangga.
Pitong. Nagdakas mo tunday ti adamag. Nagatukano ti pinatay da iti rabi ay. Ay, naranggas launay ti akin aramid iti daytaw. 5 a pamilya ti pinatay dagiti dipay na bigbeg a nagtagi armas. Agraman dagiti pasurot da. Ay, masyanak ka nagwada. Sa dimma po kano anaming pinsan ti bodega ni Crisante. 5 atrak ken dagiti troso ti nadadael. Unggo na dayjay a Crisante. May isa ni Crisante kadagiti mangdadadael iti kabambantayan. Ado asa ni kwa kano tinadadaal. Lumanya nga tatibasol da a pamilya lakay. No asino man ay kadagiti awanan kararwa anang ramid iti dayjay. Mabalin iti dayto nga aldawin na. Umain ni Herodias. Tapno sa langaden na kitinapasama kitirabi. Sigurado si katyatapan na. Ano ba niya kumatipan na kay naigan na itinadadala budiga ni Crisante? Gapo ka ditag kadwadan? May sa day tarason. Kinadapay may isang ikarkaro kini Herodias. Ti panangramat ko itinagan na. Tapno malukoy ko at tumulong iti panakasalwad ti bantay. Baba ni ti panagmula iti kayo. Pinagparang mo ani Herodias ni Samara anak isarita ken kuana. Numadoktalan day ta ni Herodias. Agpong totlakid di. Ay, mabalin pa di. Apagatapan na. May ramraman da mapitong kinanasyanan. Ngamin to nagsango kayo kini Herodias. Ibagam, asyak tinagpamarang a Herodias. Nagsapa kayo ngay may, Dalmas? Saan pa yan nakapaglawag? Adan sakit din na patat ngay bagayo kanya. Itay pa'y parbangon ng imbili ni Boss Crisante. Asukunan da ka. Itala ang amalagip ko. Awan kayo kadatirong itirabi kabayatan ti panakauram ti bodega. Saan ka di ngayon baga ni Boss Crisante tinangipaunan na kada kami? Isundo ti mangilawlawag kang ka. Agsubli kayon iti balay ni Crisante. Sumaruno akton. Amangan no umon o naakpay ang makadanon ngam kada kayo. Herodias. Oh? Apa takas tati panangkitam kanya? No at kayat mo nga ibaga kanya. Saan nga ita? Nasakit pa'y lahang ti ulok. Ngamnas ka na makasarita ka. Adanas ka nga ilawlawag mo kanya. Crisante? Natayan ti higante. Kastamat aninamnama tayo anaparmakan ti bruha. Ngam asino tinangpor iti bodega iti rabi. Among kasalangadan na iti dayto yabanag. Pagduado-am ka di, ikinabilag ko. Nabilag ka matan, Crisante. No kayat mo, ipadas mo, kadagiti pasurot mo. Ti saludsod ko ti sung batang. Mabalin at higante, wano ti bruha? Wano, isuda adwa ti akin aramid iti panakauran ti bodega. Kunak man no naparmak tayon ida. Di mo ibaga, nga uray nagtipon ti bilag ta Herodias. Nabilbilag pa'y laang dagijay. Naipadamag iti radyo ti panakauram ti bodega ni Crisante iti rabi ay. 5 atrak. Agraman kano dagiti kargada at troso ti nauram. Dayawang kay launay. Nanasyanan. Managdengag kayo talaga ti radyo. Bueno, dakkel agad ti kwarta tinapukaw kadakwada. Ay, adda pa'y naamamasaan adamag ka uno rangag ko adamag. Naamamas adamag ang napasamak iti rabi imot laang. 5 pamilya kano tinapapatay iti rabi. Nay, ad-adamanan na pinagramdak. Amuyo amin ang mapaspasamak. Ay. Baba ni ti radyo. Wain.
Sino dagaya a pamilya? Pasig na kano abamaknang amin. Negosyante na kano amin. Kumar. Kasla, Mr. Samyan Nigon sa tinagan ti may sa kadagin nila papatay. Anya? Mr. Samaniego? Woy. Ay, jak lakit ti mabalintag pintot iti nangagkaw. Ay, Natay na kano asa nga pamilya graman dagiti pasurot da. nagdakasan dagiti nagaramid iti daytana. Ay, urek lang makasahangit mo't anak ang ngag iti dahi nakamamas sa pasamak. Sige nana. Numaminsan, di kay unay agdengdengeg. Tamang ano niya pa iti mapasama kada kayo. Numakangeg kayo iti makapasid doker iti rekna. San ko amaaklon? Analalain ka na bilpilag ni Kumar nga iti siyak. Siyak ti kabilugan iti sangalubungan. Siyak ti Reyna. Aduuna yan ti basol mo kanya Kumar. Masapol nga agring nisot. Anak nakakan ka. Nga adayo anabilpilig ka ngamsi ka. Adu ti agkaro iti dayto yung inaramid mo, Kumar! Nakitak ni Kumar siya nakitak at malyaw. Ay, jak amaw, no natalyapan nak ta naglaylayon mo tan anag na. Ay, andyan na gito akinadamsa ka mapaspasa ama ka. At nadamag ko may panggap iti may sa pamilya ang napapatay ni Mr. Samaniego. Kadwa ang negosyante ni Crisantay. Ay, amok daytan, sakto pa'y tinangipadamag ka ni Kumar. Ha? Ay, dayjay a Mr. Samaniego kat kabagyan tinangato a politikaw ana asidag kini Don Gonzalaw. Kasta ay ha? Kat mabalain nga uray dagiti upat a pamilya ang napapatay kat pada ang negosyante ni Crisantay. Ay, nagbagman, ta sana nairaman ang napapatay na Crisante kung Don Gonzalo. Ay, nasaysayat kumapay no nairaman da napapatay Naglalo day diya Crisantay. Ay, madi, day tangay bagbag ang pitaw. Sana nasaya at tikas na pa nagpampanunot. Rumbang ama ungaw tikas kadakwada siya nang tapno saan dan nga gisaknap iti kinadakas kan aligagaw. Makonsensya kiti napasamak. Di pa nakapapatay di kaya pamilya. Ay, ni Crisante laki di ti akin aramid iti daytoy. Ay, nagranggasan. Ado a pamilya, tinaipatle. Kasla siyak taking basol iti pa nakapapatay da. Kapo iti pa nagpamarang ko. Asyak ni Crisante. Anang alukoy kadakwada iti pa nakasalwad ti bantay si Minuplan. Ay, saan mo abasol? Gaputa kinaimbag, tinapanunot mong aramiden. No pa'y inalilaw mo dagijay a negosyante. Talaga dagas ni Crisante. Noon amuakla kumaday ta apanggap na. Sinalak ni bak dagijay a negosyante. Ngam ti pan nakadadaal ti botika. Ne, Kumar. Ni Herojas ti sumungad. Siyak lang ti magisang king kuana. Ina. Nga agtong padagiti sangin ni Crisante iti nalaos a pungtot na. Gapu iti pan nakauran ti bodega na. No sisasango ka kuma. Kaya't nakaakaram kaman. San ka di dakdakas ti narami di Crisante? Amo ka dagiti pasurot natin ang patay ka dagaya 5 a negosyante. Agraman pamilya da. San a pinakawan ni Crisante da? Si gamit lang ti aking basol kuma. Inramraman nak iti panangalilaw mo kin ni Don Gonzalo. Gaputa kahit ko masalwadan ti kabambantayan. Minabauyong! Bayam akalbunda ti kabambantayan. Pagdo maungaw amin at tao. Talaga takas kay Rojas. Tanang maaman ni Crisante, asikat ti higante. Panagkunam kadikat kabuteng ko ni Crisante. Kabalak ngartapan ter aramidem.
Ura niya nga oras. No kahit ko agudasan ni Crisante, tapno maminggan ti kinadakas na. Apay, adi mo aramidan? Ngam sana kas kanyak ti kinadakas mo, Herodias. Kahit kung ikan iti gundaway ni Crisante ngagbalbaliw. Agbaliw? Namnamaam, ama pasamak pa'y dayta. Itapay, anay kakon iti bilag ni Crisante. Timulangan, ti kinadakas na. Iso apatayamon no kabalam. Diyak kaya't nga adda dumagsan tinagbasulak kini Ari sa Koreas. Talaga anam na maam, ama kasubli ka pa'y iti pagarian tayo. Ama nga naawanan ti planeta asubliam, Kumar. Kano di mo pa'y lapatayan ni Crisante, kat maamuan na asikat tinalimat akabusor na. Adu ti may ramraman. Karaman ditan ni Samara, kan dagiti dadakkel na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan mo na makita ni Herodias, Kumar? Talaga kaskin ka akaslaangin ti kinapardas na ti panagnana. Inabakan. Pampanunutom ka di dagiti pangtana. Saan abumurong ang mapasamak dagiti bagana inton maamuan na tipod no at kinasyasin. Adu ti mairamraman. Karaman ditan ni Samara kan dagiti dadakkel na. Malaksid iti dayta. Pampanunutet nga damananda ka sa pangpanggapan ni Herodias. Mabalin na kastangag paisaw. Iso surutot ni Herodias. Kaya't mo ka diya sumurutak. Kabaalak da ito eh. Sige. Adda kada kayo daytan. Ngam adda pa kasapulak kada kayo, ina. Pagpungpungtutan ni Kumar. Naskan ang makabalsak. Saan pa'y apanawan ang amuan ni Crisante? No asino at talaga ni Kumar. Masapol nga daarmitag. Ang puspusina. Dagiti pasurot lakit din ni Crisante. Ay, anya mga tantibagana kanyak. Urayak ang makasubli ni Ina Bakat sa Claudinay. Iso tinang ijaya amang si M. ni Herodias. Inasya na. Agmay may sangatang ni may diti bangkag. Ay, hinkuyog nak ni Pitog dito yung bangkag. Tapno dyak ka no pampanunutan da kiti dakas sa mapaspasamak, Kumar. Kasta ka di? Ayan nga ron ni Ama Pitong. Napanakala iti bayo, gabambanan na. Awang gayam. Matagtipangan ti pasat ti bangkag. Akinawayanan di tadaya. Agapo, iti masansana pa nagtudol ha. Hindi no, tamarmargayon, dahil niya apasot ti kabangkagan. Lumaulawan ti karayan. Dahil ti dakas ng bunga, ti panakapukan amin ng akayo iti bangkay. Pinayaban ka kadagiti pasurot ko, Herodias. Gapotay mawag manan ni Don Gonzalo. Talaga asaan na ka nga inggaan? No saan nak nga inggaan ni Ninong mo? Iso ti ingkaakon. Anya? Ang mga no kayatin ni Don Gonzalo, ti sumarano kini Mr. Samaniego. Ura itamat la. Mapanak iti balay da. Kat puurak asibibiyag. Saan, Herodias? Kasapulak ni Don Gonzalo. No di mo kaya't apatayag. Ipamuspusam asar dengan nakon ariripukan. Dahil tinamuak iti panang surot ko kini Herodias iti balay ni Crisante, Kumar. Saan na kaya't ngainggaan ni Don Gonzalo? Saan ang mabalin ti pampanunutan ni Crisante? Gapot ang mabalin na pakatayan ni Don Gonzalo. Dahil timpang ta ni Herodias kini Crisante.
Ngam sana kaya't ni Crisante amatay ni Don Gonzalo. Malaksid aninong na. Kasapulan na taglakay, kadagiti may kaniwas itilintag a negosyo. Sa dino itantayan ni Herodias. Napan iti nangilimungan na itilugan na. Urayik pa'y ang makapagampayag itilawang. Sarunwag inton, madamdama. Mamangan no ada makakita itilugan mo, Kumar. Nang runatada pa lang ni siya ng kanpitong dito'y bangkag. Dahil ti problema. Ngam san aday ta ti makatubang. Napatpatag ang malapdak ni Herodias iti daka sa panggap na. Amangan no makadayo maninday jay amang didigra. Lakit day. Nakaro ti pong kanyak. Kahit nakabalsan. Ngam sa balimot at tao ti agikaro. Numuna ta mabalin anadagsan at rahidya ti kahit nangaramidan. Kat nasken alapdak. Nandani ako na makabatok iti may sa adakal na isla. Andun sa titao nga gindag dita. Nakulang titangata. Ang anyangata ng buweltaak. Uwan. Agsubli ak iti nagkapwak analawa at alam. Dita ka nang agindag dagiti agtuturay amang ipalubos iti panakakalbo ti kabampantayan. Napupuskol manin ti ulog iti batog dagita probinsya. Nung parang dagiti napupuskol nga ulog. At sigurado nga tuto iti napigsa. Adulakit iti matay, aglalo no agdawal ti taaw. Apudutan siya ng intaglinong iti kalapaw. Pambara mamangiling tayo iti kinalita abagas ti kamutay. Na imbaglaan apamudpag. Ay, nagdadakkel man dagito'y nakalit akamote. Saan pa'y abinalitungag? Ay mas daawak nga rod iti kinadakkel ti bagas dagito'y kamutay. Talagan sana lami esti imani Kumar ngagmula. Hapo. Balagip kumanti na istorya ni Samara ide may panggap iti nabasa na kadagiti babae ang nagapo iti sa balya planeta. Adda dagiti nagpanggap iti daakes kadakwada. Nay, awan samat ni Kumar diti kalapaw. Uwan nga rod. Katno kinasarsarita klaitay. Ang mga no saan taan adlaw apimanaw. Ang saan la nagpakadan? Ay, uwan nga tang paiso. Anya da kas dabi manus bas. Ure la nagaangin iti napigsa. Ay, andyan akin na datdatlag. Anya aklasin day nga agtay-tayama. Bitaw, kita kasla sa anak kababati iti bakit kita. Ay, andyan ay tan. Nagpardas. Nakadayon saanan ang makita. Nagalipugpog titapaw. Ay, anya day jayon. Kasla pa'y nagginginad. Nagapon nga ta day jay. Ay, ijak mo siya na. Saanan aday ta ti pakariribo ka. Ay. Anya ti pagarimbangawan nyo? Ada ka di rin mauta ka busor? Awan, boss. Ngam nakita mi nga dagtay-tay abitay ti tangatang. Nakakita kay ti bilit, mas daw kay na yan. San nabilit, boss? Agpulpulibo sa kasla. Dakila bandihado. Adula aming ibagbagam. Mangayab kay ti kadwam, takuyugan dak amapan iti balay ni Don Gonzalo. Pagbatyam dati rong, Conrad, amang idaulo kadagiti mabating agbantay. Intayo ka didagasan ni Herodias, boss. Saan na kayat ti sumurot? Di na kayat ti agparang ken Don Gonzalo. Siyakon, ti makam makisarita ken kwa na.
sumot lagayam nga naulap itay. Agtudtudo gayam iti daytoy a probinsya. Nakainit mo't itay na. Karo ba lang dito alugar di probinsya na nagapon tayo? Matutudo daytoy a lugar. Ay kasla na pigsaunay titudo kumar. Bagyo daytoy yan. Nagturungan nga tan ni Herojas. Nay, nakaadayo lakit din kumar. Naskan ama sa pulan tayo. Amang anumang didigra ka dagiti malabsan na lugar. At dapat kiti atap ko. Nga isutin ang parnoy itinapig sa atuta. Ha? Kasla sana nakapapati. Nga mabali na mapasamak deta. Ada itu yang day pinaisagan na apulunan, Boss Crisante. Sungbatan pa lang ti telepono Dalmas. Kalpasan na. Kaduan nak nga ginom. Hello. Da kayo mo't kaya, Don Gonzalo. Boss. Da kayo kano ti kasarita. Ni Don Gonzalo dito eh. Hello, Ninong. Naggapo kami itay dita balayo. Ngam saan da ka na danon. Kinuna dagiti nakasarsarita mi apasurot yo. Anapan kay nakilamay iti balay ni Mr. Samaniego. Awan pa'y planok amapan ijay. Sinalbag. Imbabanan ti auditibo. Boss. Minugkawan nak ni Don Gonzalo. No apay asikatin ang sungbat. Boss. Mapanyusukunan ni Herojas. Imbilin ni Ninong Gonzalo. Apilitan tayo ni Herojas a kumuyog kada tayo. Amapan iti balayda. Sige, boss. Itabad lang. Mabanggamin. Yun. Kasla mabilbilangan ti biyak ni Don Gonzalo. Saan mat mabalin ang maamuan ni Ninong no asino at talaga ni Herojas. Tinakabutbutang mabalin ang mapasamak. Bilinan nak ni Herojas asyak mismo timang patay kinin Ninong. No bilinan nak pa'y itaramidak. Kasla kontrol ng tibiyag ko. Kadyak makapagkadkad iti kayat na mapasamak. Panag akagurag. Nakadamag matlaon iti nabagtingan ti dua pagilyan. Nga agkukupat gapu iti pagapapaan da ang pagtingan. Asiko tinapuyak iti telebisyon. Iti dahito yung aramidag. Sigurado nga agdang agkubat. Saanan anas ka nga umagawak iti eroplano. Aramatak dagiti armas anay muntar iti lugan ko. Ay, nakakuy ko yung matang siya nang nakaserser na at laytay. Nay, agar-arbis pa'y kitdain. Awudaya. Kaslapi agbagyot higinapig sa tituto ti kabagibag a probinsyan. Ay, Sumagmamano ka no pa yan ang lugar tinalayos. napay kitindag iti bantay anagidday Nung muna taado ti balbalay ijay. Apo, mangdidigran sa manan ni Apo Diyos. Ti kunam kitday. Ti taong betlaeng ti mangdidigra. Ay, day tangarod tinakalkalda ang panunutan, pitong. Nadabos. Naradalan diri daw. Dara sa inyo ti sumrak. Kakadwa. May kayo na. Napasatay pa'y kitin kapwiti. Panagsapri na. Sumurot ka kanyak Dalmas. Kaduan nak amapan iti kwarto ni Herojas. Boss, ang mga nuagungat ni Herojas. Sakti makamukin kwa na.
gapukan Don Gonzalo. Napasakon. Day tantik kwarto ni Hirojas. Aday dawas. Sana nakatangka. Ne, awan mo't ni Herojas di doy. Oh, napanan na nga rod. Oh, sinalbag. Mapantay nga rodan. Gina. Madamang nga gitintin na giti apoy abala. Madaman santigo ba't dagito yung karuba pagilyan? Kalpasan na. No anyalay di tantar aramide ni Herojas. Masapo lang malapdak. Ha! Ay, kumar! Oh, Nadlaw na tansan. amo na lakit di nagluganak iti daytoy alugan daw ang. Ay, sana tapay ngaynggan apaltugan. Na yung paglakit din tayo na ilisik tilugan tayo. Kapilitan abalsek. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.